Hello ripengrang, rimchaksoa sakanti sakprakon changsatai ia gitalgipa videona. Andimang da·alni videoba na·simangna Bangladeshni kan·dikgipa newsko ra·baenga. Andakemina ian mijal salni bako Decemberni 20 tarik 2024 Hasan Arif ingipa mande, jean Bangladeshni da·o interim governmentni saksa advisor ong·achim. Aro ia Hasan Arif ingipa interim governmentni advisor mijal salni bako Dhaka hospitalo janggi galaha inenba koboro man·soa. Koboro talatani gitade, batanggimin jao August jani jean Sheikh Hasinako rikale galani ja·man, Sheikh Hasinani Indiao katnapani ja·man interim governmentko rikna gita ia Hasan Arif ingipaba advisor ong·aniko man·aha ba seokaha inenba koboro man·soa. Andakemina ian mijal salni bako be·en bimangni gita joma saanirangko man·emangna Dhaka hospitalo janggi galanga inenba koboro man·soaha. Aro ia interim governmentni advisor jean a·kingrangko, a·arangko nirokgipa aro rama jal·angrangko tarigipa aro gari gora re·giparangko, gari gorarangko nirokgipa aro uan baksana kosak gita bilgipa aeroplane iani iarangko nirokgipa ba dilgipa saksa interim governmentni advisor ong·achim. Andakemina ian mijal salni bako bia Dhaka hospitalo janggi galaha, be·enni gita sabisi joma saaniko man·eming janggi gala inenba koboro man·soa. Andakemina ripengrang, iasan da·alni kobolde, nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela.